Shwmae, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n cadw saff ac yn iawn. Fel unrhyw un arall, fi'n mwynhau noson cyrri. Ond yn hytrach pob tro i archebu prynu mas, fi'n hoffi hefyd i coginio y cyrri a'r cartref. Ac hefyd i gwneud hynny, dwi'n gallu gwneud cyrri sydd ddim cyncystal â'r cyrri wedi wrth y prynu mas, ond mae'n dal yn gallu i fod yn blasus iawn. Ond dwi'n gallu gwneud hynny, sef i goginio pryd cyrri sydd yn authentic iawn, ac hefyd sydd yn hawdd ac yn gyflym i goginio. Yn fy meddwl i, mae'r 4 rhanbarth i'r ddysgl cyrri. Yn gyntaf, mae'r reis, ac hefyd mae'r cyrri gyda'r cig ac hefyd gyda'r saws cyrri. Ac y 3 rhanbarth yw'r poppadom, ac hefyd mae'r 4 sydd rhywbeth sydd yn ychwanegu y flas melys i'r ddysgl. Er enghraifft fel mango chutney neu frithau fel banana. Ac yn y fideo hwn, dwi'n mynd i dangos sut i casglu 4 rhanbarth ohonyn nhw i gyd. Ond i dechrau, dwi'n mynd i goginio o reis. Yn y sosban yma, dwi'n wedi lenwi y sosban gyda'r reis sydd y grawn hir. Ac dwi'n wedi llenwi y sosban gyda'r reis i 3 uchder o sosban. Achos dwi'n eisiau y reis i fod yn fluffy ac yn meddal, felly fydd y reis pan mae'n ein goginio yn godi i diwiaeth eich uchder bresennol, ac felly dwi ddim yn eisiau yr dŵr yn y reis o'r lyfio, felly dyna y reswm pam dwi'n yn unig yn llenwi y sosban gyda'r reis i lai na y 3 o'r uchder. Y nesaf camrau yw i gochi y reis. Nawr, dwi'n wedi llenwi yr sosban gyda'r dŵr, slic oer neu claiar, neu dymheredd y corff, ac fydd nawr yn mynd i just gochi y reis gyda'r fy llaw. Dwi'n just yn rwbio y reis yn fy llaw, just i gwneud yn siŵr mae'r grawn y reis yn cael ei gochi gyda'r dŵr fel hynny. Just i wneud yn siŵr mae'r reis yn cael ei gochi yn drwyaldol. Wedi'r 2 munud, roeddwn ni'n wedi gwachau dŵr oddi wrth y sosban, ac wedyn roeddwn ni'n dŵr gochi y reis yn y sosban gyda'r dŵr sydd ymlaen, sydd oddi wrth y tap, ac roeddwn ni'n gwneud hynny am rywaith o amser. Wedyn, y cam nesaf yw i gwachau y sosban ac i lenwi y sosban gyda'r dŵr poeth wedi ei berwi hyd at y dwywaith y uchder o'r reis yn y sosban. A dyna ni, dwi'n wedi gwachau y dŵr, ac nawr
Mae'n yn unig grawn reis yn y sospan. Ac nawr, dyn wedi llenwi y sospan gyda'r dŵr poeth wedi ei berwi hyd at uchder o dwywaith yr uchder y reis. Nawr, dwi'n mynd i troi ymlaen y trydan ac i berwi reis yn y sospan ar y dymheredd yr mwyaf isel. A dyna ni, mae'r 200, mae'r hynny yr dymheredd yr isaf ar y stof trydan yma. Ac nawr, dwi'n mynd i orchuddio yr sospan ar gyfer y clawr. Dwi'n mynd i defnyddio plat bach fel hynny. Ac nawr, dwi'n jyst yn mynd i adael fe i goginio fel hynny ar y dymheredd yr isaf am o 10 munud. Nawr, cynhwysiad cyfrinachol sydd yn gallu rhoi blas authentic i'r cyrri ac sydd hefyd yn y cyfamser anrhad. Beth yw cynhwysiad cyfrinachol? Wel, mae'r cynhwysiad cyfrinachol fan yma. Mae'r cynhwysiad cyfrinachol yr instant noodles, tom yum, blas cychmoch. Fan yma, mae gyda ni blwch sydd yn cynnwys 30 sypyn o nwdlau gyda'r blas cychmoch tom yum. Bydd yr un y prynais i oddi wrth ebay.co.uk. Oedd y dymfyniad yn rhad ac yn ddim, felly oedd y blwch o 30 o sypynau o nwdlau fan yma yn costio yn unig £50.99 cyniog i gyd. Ac gyda'r 30 sypynau o'r nwdlau yn y blwch, mae'r bob un o'r sypyn o'r nwdl yn costio o 53 ceiniog, sydd ddim yn wael. Dwi'n jyst yn mynd i defnyddio un sypyn o'r nwdl, a dyma fe. Dyna'r sypyn o nwdl gyda'r blas cychmoch tom yum. Yn syth oddi wrth Thailand, ac fydd hynny yn cynnig y blas authentic o'r cyrri. A trafod y reis yn goginio yn y sospan ar y dymheredd yr isaf, dwi'n mynd i fera sospan arall ar yr plat bach sydd yn gorchuddio y sospan gyda'r reis fel hynny. Ac wedyn dwi'n mynd i gwachau y cynhwysiad y sypyn o nwdl. Fel dach chi'n weld, mae'r nwdlau yn cysiedig ac y gellen ni yn bwyta yr nwdlau fel cryseuon hefyd. Dyna'r ansawdd arbennig o'r nwdlau. Y fath
yma oddi wrth Thailand. Oherwydd mae'r nwdlau yn tynnu ac yn crisiedig, bydd hynny yn goginio yn cyflym, felly dwi'n cadw y nwdlau allan o'r sosban tan yr amser olaf, ond i dechrau dwi'n fynd i ychwanegu yr sypyn blas yn y sospan. A dyna'r pecynnau sydd yn cynnwys y blas ar gyfer y nwdl, sydd yn cynnig y blas authentig. Mae'r tair o'r pecynnau yn yr pecyn allanol. Y pecyn oren yw olew. Dwi'n dyfalu mae hynny yn olew oddi wrth y palmwydd. Dwi'n dyfalu y pecyn sydd yn felyn yw'r pecyn sydd yn cynnwys y blas o'r cig moch. Ac dwi'n dyfalu mae'r pecyn sydd yn liw pink yn cynnwys blas ar gyfer chili. Gawn ni weld. Roedd hynny yn syndod. Roedd y pecyn pink yn cynnwys y blas ar gyfer cig moch ac hefyd ar gyfer blas chili a'r blas cawl sydd yn tom yum cig moch, ond yn y pecyn melyn oedd y haden ar gyfer y sesame. Ac hefyd, yn yr pecyn arall, oedd braster nawr wedi ei toddi yn y sosban, gyda'r tymheredd oddi wrth y sosban isach. Wedi hynny, bydd nawr mynd i ychwanegu dŵr pwyth wedi ei berwi yn y sosban uchaf, ond yn unig hyd at uchder o 1 centimetr. A gyda'r dŵr pwyth hyd at y uchder o 1 centimetr, a gyda'r blas authentig o'r tom yum cig moch yn y sosban uchaf. Bydd nawr yn barod i ychwanegu yr cig iâr a'r llysien sydd dwi'n wedi goginio yn gynt. A dyna'r cig iâr gyda'r llysien sydd wedi ei goginio yn gynt yn y sosban gyda'r blas cig moch tom yum. Nawr, dwi'n mynd i ychwanegu dŵr wedi ei berwi yn y sosban hyd at bron yn llenwi y sosban. Os dwi'n eisiau i gwneud y cyrri yn ychydig yn fwy hifynaidd, dwi'n yn gallu ychwanegu llaeth buwch, neu llaeth soy, neu llaeth almond, neu llaeth coco cnau hefyd. A dyna ni, jyst ychydig o llaeth almond yn cyrri, sef yr cig iâr yn saws cig moch tom yum. Nawr, gyda'r reis wedi ei goginio oddi am 10 munud, dwi'n mynd i gymryd y sosban gyda'r reis oddi wrth y stof ac i gosod ar y ochr, ac i dechrau i goginio yr sosban arall gyda'r cig iâr a gyda'r saws cig moch tom yum. A dwi'n gallu cynyddu y dymheredd
i 400. Ac dwi'n just yn angen i ysgigo o gwmpas cyrri gyda llwy fodd fel hynny. A phan mae hynny yn berwi, dwi'n yn gallu ychwanegu y darnau o nŵdl hefyd. Fi am bron yn berwi nawr, ac nawr mae'n amser i ychwanegu nŵdlau presioniedig. Os ydych chi ddim yn licio nŵdlau yn y cyrri, ydych chi'n gallu lamu dros cam yma, ac hefyd am bwyta nŵdlau yn dysgl arall, neu gallu am bwyta nŵdlau crisiedig fel snack enghraifft, fel hynny. Dwi'n gallu just yn bwyta fe fel crision. Gyda'r cyrri nawr yn berwi, dwi'n nawr yn troi i lawr y tymheredd i'r isaf ac yn barhau i ychwanegu gweddill o'r nŵdlau. A dyna ni, mae'r cyrri wedi ei goginio, achos fydd yr nŵdl yn barhau i goginio yn y tymheredd o'r cyrri. Ar y plat, dwi'n wedi torri banana gyfan yn darnau, ac wedyn mae nawr amser i ychwanegu y reis ar y plat. Ac fel dach chi'n weld, mae'r reis wedi ei coginio yn wych, yn berffaith, yn meddal, yn fluffy. Soniais i yn gynerach am yr 4 gyfran o'r dysgl cyrri, sef y reis, y cyrri, y peth sydd yn gynnig y blas melys, sydd y cais hwn, banana, wedi ei torri i ddarnau. Felly, beth yw y pedwerydd gyfran, y papadom? Dyma ein cynhwysiad cyfrinachol arall. Yn le o papadom, dwi'n mynd i defnyddio cyrsieuon gyda'r blas halchdwyd yn barod. Dwi'n nawr mynd i gosod y cyrsieuon ar y reis, fel yn arferol gyda'r papadom go iawn. Nawr te, mae'n amser i blasu y cyrri. Sut mae'r blas? Wel, gawn ni'n weld. Iechyd da.
Wel, yn gyntaf, mae'r blas o cyrri, sef cigiau yn y blas y nŵdl tom yum cig moch, yn blasu yn wirioneddol yn authentig. Mae jyst ychydig o boethder chili yn y cyrri, ond achos dwi'n wedi ychwanegu ychydig o llaeth almon arno fe, mae'n ychydig o ansawdd hifanaid, ac hefyd gyda'r blas exotic oddi wrth Thailand, mae hynny gwneud y disgwyl yn blasu fel rhywbeth sydd yn wirioneddol yn authentig. Gyda'r reis, mae y reis yn berffaith, yn poeth ac yn meddal ac yn fluffy, ac mae hynny yn blasu fel reis authentig hefyd. Ac gyda crisieuon ac hefyd yr banana, mae'r holl beth yn gwneud teimlad o noson cyrri go iawn. Wel, dyna ni i gyd am nawr. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau y fideo hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio. Tan y tro nesaf, hwyl.